Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani chokera kuno ku MBC ndipo ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Linile Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema kamba kopambananso pa chisankho cha mtsogoleri. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati zochitika zachikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yabwereranso pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema kamba kopambananso pa chisankho cha mtsogoleri chomwe chinachitika mdzikolo sabata yatha. Muchikata chomwe akunyumba ya boma atulutsa Profesa Mutharika wati kupambana kwa Hichilema kuonetsa kuti anthu a mdzikolo ali ndi chikhulupiriro pa utsogoleri wawo. Patakali pano Profesa Mutharika wafunira zabwino a Hichilema pa ulamuliro wawo watsopano komanso kuti ubale wa mayiko awiriwa upitirire kukhala wabwino. Bungwe la Roads Fund Administration RFA lapereka ndalama zokwana 54 billion kwacha ku makonsolo asanu ndi awiri kuti zithandizire kukonza misewu ya makonsolowa. Mwambowu wachitikira ku maofesi a konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Mawu ake atasainirana mgwirizanowu wa pampando wa bungwe la Roads Fund Administration Noel Nkulichi wayamikira boma pobwezeretsa misonkho ya mafuta a galimoto yomwe ati ndiyothandiza kwambiri pa chitukuko cha misewu mdziko muno. Zambiri mulipoti la Beatrice Mwape. Malinga ndi ya bungwe la Roads Fund Administration pakati pa 2022 komanso 2025 boma linasiya kupereka ndalama za misonkho ya mafuta a galimoto zomwe ati zakhala zikulepheretsa bungweli kukonza misewu. Wapampando wa bungweli Noel Nkulichi ati kupereka kwa ndalamazi ndi chizindikiro choti misonkho ya mafuta a galimotoyi ndiyofunika kwambiri pa chitukuko cha misewu ya dziko lino. Iwo ati mpofunika kuti dziko lino ligwiritse ntchito ndondomekoyi ngati njira yokhazikika yothandizira kukonza misewu. Apa iwo apempha makonsolo kuti agwiritse ntchito bwino ndalamayi pomanga misewu yomwe anthu akondwere nayo. Tikufuna tionetsetse kuti misewu yathu ikhale yolimba, at least zitha kukhala zaka ziwiri, zitatu, zinayi kuti tisanafikeso kuganiza zoneyo kuti tichite maintenance, because tikatero zithandiza kunena kuti tipangeso malo ena ndi ena ndalamazo kuti tiyapasire kumeneko kuti nawonso akonzere kuti misewu yonse ikhale yabwino. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Local Government Association Malga Isaac Jomo Osman ayamikira boma pa chidwi chake chobwezeretsa ndondomekoyi. Osman atsimikizira bungwe la Roads Fund Administration kuti agwiritsa ntchito ndalamayi moyenera poti ati dziko lino likufunika misewu yolimba yomwe ingapindulire mibado yochuluka. Ku Malawi kuno ndikumvetsa chisoni umapezeka zoti misewu yomwe kumamangidwa kumakhala yosalimba. Mukuzokuona kuti misewu yomwe inamangidwa 3 years zaka zitatu yapita panopo inakumbika pa inaonongeka. So zino ngati zone zingapitise ziko patsogolo. Ndeno kwamema adzenzanga onse kuti tigwirane nawo manja a Road Fund pomwe atibweresera ndalama imeneyi kuti ntchito zomwe zingagwirike zikhale zolimba osati zongopanga ngati kuyesezera. Mkulu wa konsolo ya Mzuzu Agomeziyani Nyasulu ati kuyima kopereka ndalamazi ku Roads Fund Administration kunabwenzera chitukuko mbuyo ndipo kuyambiranso ku ndi chinthu chapamwamba. Iwo apempha Roads Fund Administration kuti kupita chitsogolo aonjezere ndalamazi kuti misewu ya m'mizindayi ikhale yapamwamba. Panopo tinaona kuti nchanzeri kuti titengepo portion yayikulu ya ndalama tikonzenso misewu ija kuti ifanane ndi malingaliro amene tilinawo ngati Mzuzu City kuti tufuna kuti town ija tikonzese mwanyuwani mwamakono. Pansi pa ntchitoyi konsolo ya mzinda wa Blantyre ndi Lilongwe yalandira ndalama zokwana 15 billion kwacha iliyonse, pomwe Mzuzu ndi Zomba yalandira 8 billion kwacha iliyonse. Konsolo ya Mangochi yalandira ndalama zokwana 5 billion kwacha ndipo Kasungu yalandira 2 billion kwacha, pomwe konsolo ya Luchenza yalandira ndalama zokwana 1 billion kwacha. Ndalamazi ndi zochokera ku misonkho ya mafuta a galimoto. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe.
Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati zochitika zachikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa komanso kutsegula mwayi ochuluka kwa anthu a mdziko muno. Ndunayi yayankhula izi pamwambo wa China Malawi Symphony Gala ku Lilongwe omwe unachitika pokondwerera kuti patha zaka 77 kuchokera pamene dziko la People's Republic of China analikhazikitsa. Zambiri mripoti la Stefania Chiteka kumakuwerenga ndi Isaac Jali. Malawi aona chionetsero chati ndege ting'ono madroni okwana 500 akuunikira mlengalenga wa mu mzinda wa Lilongwe pamwambo otchedwa Malawi China Symphony Gala. Koma kupatula chionetserocho, mwambo watsindikanso kufunika kolimbikitsa zochitika zachikhalidwe pakati pa maiko a Malawi ndi China. Mawu ake nduna yoona za ubale wa pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena a George Chaponda ati kuyambira mchaka cha 2007 pamene maiko a Malawi ndi China adakhazikitsa ubale wa ukazembe, mwayi wa maphunziro komanso kuphunzitsana luso losiyanasiyana zathandizira kwambiri ku dziko la Malawi. Komanso tinene toona tikuthokozanso a People's Republic of China chifukwa cha ma scholarship amene akhala kutipasa pa zaka zonsezi. Komanso tapindula njira ina anthu akhala kupita ku China kuja ukaona zimene afikira pamene afika iwo sopano chifukwa China so inali osauka koma chifukwa cholimbikira kugwira ntchito lero ndito afika pamenepo, ndipo ife tikamapita kumene kuja timaphunziranso zimenezi kwambiri. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Zhu anati kuphunzitsana zachikhalidwe cha maiko awiriwa kupereka mwayi ophunzira kuchokera kwa wina ndi nzake komanso kugwirira ntchito limodzi pofuna kupititsa patsogolo umoyo wa anthu maiko awiriwa. Iwo alonjezanso kuti boma la China lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana komanso kufufuza njira zina zatsopano za umisiri. Pamwambowo panaperekedwanso ma ambassador scholarships umene ndi mwayi wa maphunziro kwa ophunzira omwe achita bwino kwambiri kuchokera mu skulu za ukachenjede zitatu za mdziko muno. Bungwe la Action for Sustainable Development ASUD lati pafupifupi mitengo 80,000 mwa mitengo 100,000 yomwe yadzalidwa mu mzinda wa Mzuzu kuyambira pomwe anayambitsa ntchito yodzala mitengoyi yapulumuka. Ntchitoyi imachitika chaka chilichonse makamaka msukulu komanso madera ena a mu mzindawo kuphatikizapo mbali mwa misewu ikuluikulu ndi mphepete mwa mitsinje. Pemphero Mkwatawamba walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Ntchito yodzala mitengoyi yakhala ikuchitika mogwirizana ndi bungwe la ASUD, konsolo ya mzinda wa Mzuzu, sukulu zosiyanasiyana, magulu achinyamata, asilikali ya Malawi Defense Force, apolisi komanso mabungwe ena okhudzidwa. Mkulu wa bungwe la ASUD Thomas Ngwira ati ngakhale mitengo yambiri yapulumuka, ina yazulidwa ndi anthu, ina yadulidwa kapena kubedwa, pomwe ina yaonongedwa mnjira zina. Ifetu taona kuti pali mitengo ina imene mwina inkachoka ponyamula mgalimoto kuti ikafike kumalo kumene madzala mitengo. Ndi mitengo imene yosina kule bwino ndipo inafa. Ina mitengo ndiya kuti akuba amabwera mwina kuti kudzatenga ukadzala kumanyumba kwawo kapena kumalo awo kuli kuononga. Ndiye pakadali pano talimbikitsa masukulu kuti akhumitse chitetezo kuti mitengo yonse imene inadzalidwa ioneke kuti yasamalidwa ndipo zolinga zake za mitengoyo zikwanitsidwe. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ntchitoyi ndi imodzi mwa njira zomwe zikugwiritsidwa ntchito pofuna kubwezeretsa kubiriwira kwa mzinda wa Mzuzu omwe unali ndi nyengo yozizira ya mvula komanso okongola. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsoloyi a Gerard Mchacha anati mzaka zino nyengo ndikagwedwe ka mvula mu mzindawo sinasintha. Ntchito imene ndiyofunika kwambiri chifukwa tikudziwa bwino kuti Mzuzu amatchuka ndi dzina lawo kuti Green City. Panopa green uja ukupita, Mzuzu amatchuka ndi kuzizira kuja pano kukupita kunayamba kutentha. Komanso masukulu ena Mzuzu muno mwachitsanzo ngati Sona Primary School malata ake anazachoka nthawi ina ake chifukwa cha mphepo ya mkuntho. So kudzala mitengo kunkofunikira kwambiri kuti tikadzala mitengo mwina malata a masukuluwa athe kutetezedwa komanso nyengo ya Mzuzu muno ikhale yozizira ndi zina zambiri zokhuza zachilengedwe kuti zibwerere mchimake.
mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Lupaso a Joyous Mayo anati mitengoyi ikuthandizira ophunzira pa sukuluyi pa maphunziro osiyanasiyana. Ngati hedi tili ndi maklasi amene maklasi muli ma topic amene ana amaphunzira. Mwachisanzo tipite ku standard 7. Ku standard 7 kuli topic ija timati pruning. Ndiye ana akaphunzira mklasi pa topic yomwe amafuna kuti akapange akayesere pa ground kuti akati pruning amatanthauza chani. Ndiye akachoka ku sukulu kuja mabwera kuno ku chire kuno ku forest kuno kuzachita prune mitengo iyi. Ndiye zimathandiza ana aja kuti aziwe cheni chimene wamaphunzira mkalasi kuti akati pruning ndi chane. Ndiye zimathandiza kuti azifotokoza bwino chifukwa choti anapangapo ngati anachitapo ngati practice kuziwa mene angapangire prune mitengo. Ntchitoyi ikugwirizananso ndi zolinga zoteteza chilengedwe zomwe zili mu mfundo za chitukuko za bungwe la United Nations komanso za Malawi 2063. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema kamba kopambananso pa chisankho cha mtsogoleri. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati zochitika za chikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yapitiranso pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. In Biggie's house, there's no place to hide. And even when you think no one is watching, the energy can swing in an instant. This BB Naija Season 11, everything burns brighter. Only the biggest moves tip the scale, because nothing is given, but everything is for the taking when the world watches. Will you be outshined, or will you step up and take the spotlight? Big Brother Naija Season 11. Showing 24/7 on DSTV channel 198 and GoTV channel 49. Headline sponsor, Bet Power. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Phungu wa chipani cha Democratic Progressive DPP mdera la pakati mboma la Mangochi a Rosa Mbilizi apereka chipinda chatsopano chothandizira ndi kusamalira ana obadwa masiku osakwana pa chipatala cha Koche mbomali. Mbilizi omwenso ndi nduna ya zaulimi wa zaulimi mthirira ndi chitukuko cha madzi athandizira kumanga chipindachi ndi ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti ana omwe akubadwa masiku awo asanakwane komanso obadwa ndi mavuto ena osiyanasiyana akulandira thandizo loyenera. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pali chiyembekezo choti amayi omwe abadwitsa ana awo masiku asanakwane pa chipatala cha Koche mboma la Mangochi adzilandira thandizo lawo mosavuta pa chipatalachi kulekana ndi kale. Izi zili chomwechi kamba kuti phungu wa dera la pakati mboma la Mangochi yemwenso ndi nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi apereka chipinda chothandizira ana omwe abadwa masiku awo asanakwane, chipinda chomwe chili ndi zipangizo zonse zamakono. Polankhula atapereka chipindachi m'manja mwa akuluakulu a chipatala cha Koche, Mbilizi ati akukhulupirira kuti thandizo lomwe aperekali lipulumutsa ana omwe akubadwa masiku osakwana komanso ana omwe akubadwa ndi mavuto ena ofunikira thandizo la chipatala. Ndikuza kuti munthu khala ndi pakati 9 months ubereka mwana mwina wachikazi simakhala chifukwa chachikulu kapena osakwana masiku sinkhani yayikulu kwambiri, chimasowa ndi zipangizo. Then naona kuti ndithamange ndenafu sade azinzanga ena ndi ena ndipo iwo anathandiza mpaka kupeza ndalama yokwana 20 million kwacha andinapezeka within 7 days.
napezeka kuti ndalama ichatapereka anagula zipangizo ku South Africa ndi mmene mwaonera mucha zipangizo zapamwamba kwambiri ngati kuti tili ku chipatala chachikulu ndili osangalala kwambiri. Ndipo mkulu wa chipatala cha Koche Susan Njera wati thandizoli ladza mu nthawi yake pamene chipatalachi chimakumana ndi mavuto akusowa kwa zipangizo zamakono zothandizira ana obadwa masiku asanakwane kapena kubadwa ndi mavuto siyanasiyana. Amabwera pano azimembekezera kukhala 2-3 months ena 1 month kufikira pamene atachire. Ndamati akachira moja kuti mwina abereka mwana masiku osakwana. There was no option. Na tukatumiza kupita kuti kumangochi. Komano kuno ndi kumudzi. Anthu athu ndovutika. Kuchoka pano kupita kumangochi they need transport. Akamatoka pano kupita kumangochi of course timapereka ambulance. Amalikidwa ndi boma. Mapobwerera kumene apita kuja amavutika yangana mbali ya chakudya komanso okadikirira kumene kuja ene chayenda ikulu kwambiri. Chipatala chachikulu cha Mangochi chomwe chili pa mtunda wautali. Owen Mavula, MBC. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati chipitirira kulimbikitsa ntchito za chipanichi kuti chipitirire kukhala champhamvu ku madera osiyanasiyana. Wachiwiri kwa gavana wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Dennis Moyo ndomwe alankhula izi pamene amachititsa chisankho chosankha adindo ku Mzimba West komanso Mzimba Kafukule. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti. Akuluakulu a chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto anakumana ku Mpherembe kumene asankha maudindo kuphatikizapo wa Chialede, Mulembi, mkulu okopa anthu, msungichuma ndi maudindo wena. Wachiwiri kwa gavana wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Dennis Moyo ati achita izi ndi cholinga choti maudindo onse mukhale anthu odzipereka olimbikira amene apititse ntchito za chipani kuderalo patsogolo. Tinali ndi mipando itatu imene nalibe anthu ku district ya political district ya kuno ku Kafukule komanso ku Mzimba West. So kumene kunalibe Chialede, muzo Chialede amakhala mutu wazimayi. Tikamanena kuti chipani ndi anzathu wazimayi. Ku chipani makamaka chipani cha DPP timaolenga kwambiri kuti azimayi amene amakhala patsogolo amene amakhala ambiri, kena kwa chinyamata amene amadzakhalanso ambiri. So tinabwera kunena anthu amene wakhale ndi mtsogoleri ku chizimayi chifukwa aliyense amangodzuka ndi constituency Chialede auta district Chialede ndini. Ndezi bakhanga zikubweretsa chinambalala manota abwera lero kukhazikitsa sanite taitana makomiti onse awiri ama constituency onse awiri ndipo atipatsa Chialede munsikula. Yemwe amusankha kumene ngati wapa mpando wa amayi Amedi Nyangu ati iwo agwira ntchito modzipereka. Chakwamba nkhunda kuti nigwire ntchito nitemwane na banyani nivecheya wambura kuona nkhope nivecheya wambura kusankha nivesocheya wakupulika amayano ya bantu ndine bridge kufuma ku district za ku constituency icho bantu bakukhumba ndicho ine ndezgengi. Ndipo gavana wa chipani cha DPP ku Mzimba Ali Kigondwe ati apitiliza kufalitsa ntchito zabwino zimene Profesa Arthur Peter Mutharika akuchita mdziko muno. Ichita kumbanga isenja kuti kuno watovwireko msewu na matawa except ku Erunyeni kuli jetawa ya network. So takumbanga kuti wabwana watovwire msewu na matawa chifukwa kuti tawa tilije chipatala ku Erunyeni tilije. Msonkhano panafika akuluakulu a chipani kuphatikizapo mkulu wa amayi kumpoto Constance Munyongo, mkulu wa achinyamata Mulembi wa chipani mchigawo cha kumpoto ndi akuluakulu wena a chipani cha DPP. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Ndipo nduna yoona za ntchito ndi luso a Joe Chigona ati ntchito yomwe unduna wa za ntchito ukuchita yoyendera kampani zosiyanasiyana zikuthandiza kuti kampanizi zitsatira bwino ndondomeko za ntchito komanso kukonza malo ogwirira ntchito. A Chigona alankhula izi ku Lilongwe pa ulendo wowunikanso zomwe kampani ya Central Portrait yakonza kumwe anakayendera ngati kampani yakonza mavuto onse amene anawapeza mbuyomu. Zambiri mlipoti ili la Stefania Chiteka koma akuwerenga ndi Patrick Dambula.
Achigona anati pa ulendo wawo woyamba undunawo unapeza kuti ku Central Portal kunali zimbudzi zochepa poyerekeza ndi kuchuluka kwa anthu ogwira ntchito omwe amaposa 1000. Izi akuti tsopano apeza kuti zakonzedwa. Achigona anati pa ulendowu apezanso kusintha pa nkhani ya ukhondo wa pamalo ogwirira ntchito komanso kagwiritsidwe ntchito ka zipangizo zodzitetezera. Komabe iwo ati pakadali pano mavuto amene apeza ndi angayendetsedwe ka zinyalala ndipo kampani ayilangiza kuti ikhazikitse njira zoyenerera zotayira zinyalalazo. Anthu athu anabwera kuzayendera ntchito kudzaona mavuto amene ali pamudzi pano, ndipo mavuto amenewo atatifotokozera tinaona kuti tikhale ife ngati unduna tiyenderenso kuti tidzaone kuti mavuto amenewo akonzedwa. Ndiye tikaonetsetsa mavuto amenewo akuoneka kuti ambiriwo akonzedwa. Pamudzi pano panali mavuto a matoilet amene tinapempha kuti aonjezere, timaonanso kuti aonjezera matoilet aja kuchoka pa 25 kufika pa 60 zomwe zikuonetsa kuti akuchita bwino, ndipo anatsatira pa zimene ife tinapempha kuti achite, ndipo zambiri mwa izo zaoneka kuti zachitika ndithu. Mkulu woona za malonda ndi ubale wa anthu ku Central Portal a Jessica Lonjezo Kadzakumanja ati kampani yachitapo kanthu pothana ndi mavuto omwe unduna wa za ntchito unapeza pa ulendo woyamba ndipo ipitiriza kukonza malo ogwirira ntchito. Kukoza kwambiri ifa chakubwera kwa minister komanso madelegates anzawo, ife ngati kampani tikuthokoza mosamika kwambiri ifa chakubwera kwawo zimene zimatilimbikitsa ife ngati kampani kuti tikonze mwina ndi mwina amene anenaso a minister ayamikira kuti kuchokera pomwe anafika poyamba ndipanopa pali kusintha kwakukulu, ndipo ngati kampani tikupitizabe kusintha. Unduna wa za ntchito kupitirira kuyendera makampani osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti chitetezo, ndondomeko za pa ntchito, kuphatikizapo malipiro, chuti cha pachaka, ndalama za penshoni komanso chitetezo ndi thanzi logwira ntchito zikutsatidwa. Nduna ya zachinyamata, masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata Nduna ya zachinyamata, masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata ayamikira Banki ya National pa mwambo umene anakonza okondwerera Scorchers popambana pa masewero amene inakachita ku Morocco. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Kwa timu ya Scorchers ndi Malawi onse chisangalalo chikupitirirabe. Koma tsopano iyi inali nthawi ya Banki ya National pamene banki inakonzera timu ya Scorchers phwando lakadzutsa mu mzinda wa Lilongwe powathokoza pa zazikulu zomwe achita mdziko la Morocco. Nduna ya achinyamata, masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata polankhula mkatikati mwa phwandoli anamikira Banki ya National ndi makampani omwe akuthandizana ndi boma potukula masewero mdziko muno. Atatha kadzutsayi wothandizira ndunayi Alonard Chimbanga anati zomwe akuchita makampaniwa zikuonetseratu kuti makampaniwa akukondwa ndi momwe ntchito za masewero zikuyendera mdziko muno. Ataona kuti National Bank anaona batali timanena kuti kumalawi kuno timati kuiwerenga munthu anzeru amapanga invest nthawi yabwino kudzala nthawi imene anthu ambiri asakuyembekezera. Nthawi imene National Bank inabwera anthu ambiri samayembekezera kuti timu imene ingachite bwino. Timaona zolemba zambiri zowanyoza kutukwana makamaka matsamba anchezo pamene Scorchers imapita inamenya ma friendlies angapo ndi sinachite bwino yayi, koma taona amene Scorchers akapangira perform ku Morocco. Mkulu woona za malonda ku Banki ya National Akosahiwa anati ndi wokondwa ndi zomwe banki yawo yachita kamba kuti zachititsa kuti dziko lino likhale ndi mbiri yabwino. Ifeyo monga banki tinapanga gambo indi do nene kuti we bet on a wild card koma timadziwa chimene timachita. Tinaona kuti women's football ndi space imene imasowekera ma sponsors pa nthawi imene yoyo. And tinaona kuti ndichoyenerera kuti ifeyo ngati banki titenge sponsorship imene tikupanga tilowetse mu women's football. Panali zinthu zina zimene tinalowamo koma women's football was a key component because timaona tinali greenfield area, and indeed tinapanga launch women's premiership, the first of its kind national tournament ya mpira wa azimayi wa miyendo, komanso tinapanga sponsor ma Scorchers. Mkatikati mwa kadzutsayu Banki ya National inalengezanso kuti ipitiriza kuthandiza timu ya Scorchers mpaka kuti ikafike ku mpikisano wa mpira wa miyendo wa amayi wa dziko lonse wa World Cup mdziko la Brazil chaka chamawa. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Tili pa nkhani za masewero zomwezi, timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la mpira wa za masewero mu mzinda wa Blantyre. Wanderers inachokera kumbuyo ndi zigoli za Clement Nyondo komanso Mphatso Kamanga.
Wanderers tsopano yatolera mapointi 29 kuti ichotse pamwamba Silver Strikers yomwe ili ndi mapointi 28. Silver isewera la Mulungu ndi Goshen City Dedza Dynamos. Pabwalo la Sivo mumzinda wa Lilongwe, Blue Eagles inagonjetsa timu ya Masters kuti ibwere pa nambala yachitatu pomwe ikufanana mapointi ndi Silver koma ikusiyana zigoli. Ndipo pabwalo la Nankaka timu ya Craig inachokera kumbuyo ndi zigoli ziwiri nkugonjetsa Ekhaya ndi zigoli zitatu kwa ziwiri. Aka ndi kachiwiri kuti Craig ipambane mu ligi komabe ikadali pansi penipeni pa ligi pamene Ekhaya sinapambanebe masewero asanu ndi amodzi 6 otsatana a ligi. Masewero ena a matimu a Moyale ndi Kamuzu Barracks analepherana pogoletsana zigoli ziwiri iliyonse. Ndi nkhani imene itafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane tintunenso mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema kamba kopambananso pa chisankho cha mtsogoleri. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati zochitika zachikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yabwereranso pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi zangayu Linile Mponda tukufunirani usiku wabwino. Madzulo abwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha m'madera ambiri monga bwalo la ndege la Mzuzu, kunyika komanso kumwazisi ni madigiri 9, 11 Katete Forest, kuphiri la Mulanje komanso kuna Nthenje, kuchiteze nako kunazizira ndipo madigiri anatsika kufika pa 12. Pakadali pano tiyembekezere nyengo yozizira komanso ya mphepo nthawi zina kupitilira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa kuzacha kwa changululu m'madera ambiri tiyembekezerenso nyengo ya mphepo nthawi zina ndi ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Kuyembekeza nyengo imene ifwa cha mpweyo yomwe tambe kulandira choko nyanja ya mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino kulimbikisa kuti m'madera ambiri mitambo izooneka. Ndipo usiku uno tiyembekezere nyengo yozizira komanso ya mphepo nthawi zina ndi ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Mawa kuzizira ku Mzuzu ni madigiri okwana 10, kuziziranso kwambiri ku Lilongwe ni madera ena ozungulira 16 ku Blantyre, koma ku Mangochi komanso ku Nsanje kuzazizira momverera ni madigiri okwana 19. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya changululu komanso ya dzuwa makamaka mchigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa chimozimozinso mchigawo chakumpoto. Kuma masana kuzatentha kwambiri makamaka kwa Mgabu ndi Nsanje ni madigiri okwana 35, kuzatenthanso ku Mangochi ni madigiri 31, 30 ku Kalonga, 28 ku Blantyre, koma mchigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto tiyembekezere kuti kuzakhala kofunda m'madera ambiri. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mphepo nthawi zina makamaka mchigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo chimozimozinso mchigawo chakumpoto komanso mwayi wa mvula makamaka ku Kalonga. Ndipo nkuja lolemba tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Za nyengo zomwezi mlali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo. In Balaka, there is a private school that's situated 300 meters from Balaka District Council along Zomba Road. This is a school that